Nijang Karbing long lakha ke thom Chinthong constituency ki parlu Chinthong Rongbong Rong Arak along KSA Chinthong Head Branch pen patirpi ponsi Cleanliness drive lapen KSA Chinthong Head Branch ingdeng trok amahang ke thegani ke talon pon Somse me long KSA Chinthong Head Branch me phu khorsing rong pia hin pen me chari ponsi me chengpon Somsi ke chengsi me ke chengpon lake KSA Chinthong Head Branch ingdeng trok ki pleng ahim ke dokstami ing thanpon Somsi labang somia long aluhiman pengpen ka chitong dun Chinthong KSA Head Branch me phu khor sing rong pi kongchun bang sing rong hang borpator lindokpo tum pencheng lok Chinthong Rongbong arong arak pinpo mar ki do an la pen Chinthong KSA Head Branch arlo ki do an KSA unit sutum chitong dun si labang somi misen pen pachunpon Nasi isi ke cuning digang tung lapen ke karjupon kang tung alam thik la helo je ilitum Chinthong constituency AMC akehai mate deputy speaker sar abhijit patumi hajong isi anus ki pipon jitu block 1 and block 2 along penangan along lake jor mate 40,000 acres along lake jor khalabang ke isi fake abang kutun se ke claim ku ase halabang ke fake kali athima haladak dolil paka nongpo akod along alang itu register paka ase labang ke nili isi ke chuning rikong tu alam thebang la hello alang like inu KCC along inu deputy speaker lapen ke Chinthong constituency IMC ase alang li ke inu regional committee a members ta alang li ke kalang la se alang li klar dak pen jitu Chinthong ara fan la block 1 and block 2 jasemet pet apar Chinthong along la block 2 along alang li labang soalam klar dak pen ra fan ke than pachini ji fan te ni tum ka bili ka le tong ke se Chinthong ka hin pen chuling ri pon Chinthong pen himari rong phar Karbing long life